Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah. Au nom d'Allah, tou eloz pou Allah, lape e benediksion lor le mesaze d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam. Mo salie zot par la salutasion de l'Islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Benediksion, lape e pitie di Kreater lor zot tou. Dan enn mwa parey ki nou temwagn li, li vinn avek nou toulezan, pou enn personn ki ena lafwa, anmemtan ki li kone se enn lobeisans de so Kreater, anmemtan ki li kone se enn soumision ver so Kreater, me li bizin kone ki kan sa pe vini toulezan, pou bizin ena bann leson, pou bizin ena bann sazes deryer bann ibada, bann bonn aksion parey. Kom enn ti rapel, nou amenn kelke bann pwin ki sa, par lord di Kreater, inshallah, li vinn bann profi pou nou. An premie, nou dir, kan nou get sa mwa la, nou trouv de faver. Enn, se faver nou letan. Faver nou letan dan ki fason? Letan nou get gramatin, nou leve, nou pran enn repa ki apel sehri, leswar inn vini, ler lapriyer, ler Maghrib, nou pe manze. Si nou gete, wi, nou resanti enn ti lafatig, enn ti fin, me li pa sa dir kouma ena sertenn frer dan sertenn pei, kouma ena sertenn ser dan sertenn pei pe pase. Nou, nou pe vinn lor anviron 12 erdtan, 12 erdtan 30 minit. Bannla pe ariv lor so 16 erdtan, 17 erdtan. Malgre sa, zot pe bizin fer li selman. De la, nou trouv enn faver parmi bann faver di Kreater. Parey koumsa mem, deziem faver ki nou trouve, se kwa? Se letan nou gete dan lazourne, azordi mo'nn santi lafin, azordi mo'nn santi laswaf, azordi mo'nn santi lafatig. Me selman, bongre malgre, kan pou ariv 6 er, mo vant pou plin selman. Mo lafatig pou ale. Mo pou santi mwa refer. Dan mo latet, mo kone se enn kestion de kelke zer. Mo pou regagn manze la selman. Me imazinn ou, ena bann personn ki pe viv lor mem lemond avek nou. Sa kelke zer la pou zot, se kelke zour sa. Se kelke semenn. Fodre kouma nou dir enn elikopter pase, larg enn manze pou zot. Fodre nou dir, kouma nou dir, zot met enn lake pou zot gagn enn bal diri, pou zot gagn enn bal lafarinn, pou amenn sa pou zot fami. Kan nou, nou get kantite faver Allah finn fer lor nou. Donk, zis lor an premie, kan nou asize, nou get tou saki nou ena, nou posede, le Kreater dir nou, "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Pena okenn faver ki zot ena, exsepte se Allah ki'nn donn zot sa. Pran li depi mo lintelizans, mo kas, mo travay. Pran li vinn avek mo lasante, mo lakaz, mo bann zanfan. Kone tousala se Allah ki finn donn mwa sa. Lefe ki li'nn donn mwa, li pa'nn donn mwa sa par azar, exsepte pou teste mwa. Parmi bann rapel ki vini, se sakenn parmi nou, nou kone, dan enn mwa parey, avek sa lafin, laswaf ki nou ena la, parfwa nou dan travay, parfwa nou dan enn plas kot personn pa konn nou. Pa ti kout nou nanye, nou manz enn kiksoz an kasiet. Pa ti kout nou nanye, nou arete, nou rant dan laboutik, personn pa konn nou. Nou pran enn bwar, nou rant dan nou transpor, nou ale, nou roule, nou konsom li. Me selman o fon de nou, nou kone, ena enn kikenn pe get nou dan lesiel. Allah pe get nou. Se samem takwa la. Se samem sa freye Allah la. Nou ena li andan nou alor. Pou ki sa remor la vini, dimoun kapav pa pe get twa, me Allah pe trouv twa. Nou ena sa remor la o fon de nou. Kifer nou pa kontign iliminn nou lavi avek sa freyer la? Kifer nou panse Allah pe trouv nou zis kan nou roza? Apre iftar, Allah ankor pe trouv nou, wi non? Aswar dan Ramzan, Allah ankor pe trouv nou, wi non? Andeor Ramadan, Allah ankor pe trouv nou, wi non? Kifer sa konsians la pa kontign res avek nou dan sa mwa la, parey kouma dan bann lezot mwa? Pandan 30 zour, mo'nn kapav dir momem, aret fer sa, Allah pa kontan. Aret fer sa, Leprofet pa kontan sa. Aret fer sa, Allah ek so Profet inn interdi sa. Me kifer dan sa 11 mwa ki reste la, mo pa kontign avek parey parol ki ena lor mo labous? E parey koumsa mem, parmi bann rapel ki vini, se kan nou get enn mwa parey, nou trouv sa elwagnman ki vini kom rekonpans, ki li swa dan nou roza, ki li swa dan nou swalat, dan nou namaz ki nou fer leswar, ki li swa par bann dwa, bann invokasion ki nou fer. Nou trouv ki enn dimoun, li fer so zefor pou li gagn rekonpans. Nou fer zefor pou nou gagn rekonpans. Kifer? Parski sakenn parmi nou, nou kone, enn fwa ki nou ferm nou lizie, personn pa pou fer pou nou apre nou lamor. Wi, ou le, ou dire lor enn 10 zour, enn 20 zour, enn mwa, de mwa, bann la fer enn tigit manze, partaz bann pov, se tou. Apre de mwa, sakenn rerant dan so lavi, zot bliye nou. Tan ki nou ankor vivan, kontign fer nou prop zefor. Pa gard lespwar lor apre nou, kikenn pou fer pou nou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met li kler, zanfan Adam kan li mor, tou so bann aksion pou koupe. Wi, li pou dir nou enn sadaqa, enn lomonn ki kontigne, enn konesans profitab, enn bon zanfan ki fer dwa pou nou, ki fer kontign demann Allah pardon pou nou. Me selman li reste, pou mo gagn sa kas la, pou mo donn an sadaqa, fode mo fer mo zefor, mo travay. Pou mo gagn bon zanfan, fode mo fer mo zefor, mo fer li enn bon formasion. Pou mo donn enn konesans profitab, fode mo fer mo zefor, mo aprann. Nou pou trouv tou se zefor ki mo fer dan mo vivan. Aret gard lespwar apre nou lamor kikenn pou fer pou nou. Allah subhanahu wa ta'ala, le Tout-Puissant, li dir, "Wa anna laysa lil insani illa ma sa'a." Sertennman, enn insan, enn dimoun, li pa pou gagn exsepte sa ki li'nn fer. "Wa anna sa'yahu sawfa yura." Sertennman, zefor ki li'nn fer lor later, li pou trouv li. Donk, sete trwa rapel ki nou demann le Kreater pou met benediksion ladan, afin ki vreman li vinn enn profi pou mwa e pou zot e pou tou bann ki ena krwayan dan sa gran mwa la. Ki Allah fer sa mwa la vinn enn de bann meyer mwa dan so lobeisans pou nou e fer nou temwagn ankor bann lezot mwa de Ramadan. Wa sallallahu ala nabina Muhammad. Ki Allah anvway benediksion lor le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi, lor so lafami, wa ashabihi ajma'in, ek lor tou so bann konpagnon. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.